Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Раҫҫейре библиотека кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 220 ҫул каялла Ӑна 220 ҫул каяллахи пулӑма халалланӑ. Шӑпах ун чухне император библиотекине халӑх валли уҫнӑ. Пӗрремӗш библиотекӑна Раҫҫейре 1037-мӗш ҫулта Ярослав кнеҫ уҫнӑ пулнӑ. Чӑваш Енре вара 1871-мӗш ҫулта вулавӑш хута янӑ. Паян ӑна эпир Чӑваш наци библиотеки пек пӗлетпӗр. Паян Раҫҫейре 150 пин ытла вулав ҫурчӗ шутланать. Чӑваш Енре 500 ытла. Паян библиотека вулав вырӑнӗ ҫеҫ мар, кунта акцисем, тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ял вулавӑшӗсем вара культурӑпа кану вырӑнӗсем. Унсӑр пуҫне вӗсем нумай енлӗ пулӑшу паракан центр тивӗҫӗсене те пурнӑҫлаҫҫӗ.